Doctor Solomon Engleng channel nangkelangdunver akorte ingjir kedo-an atum aphan seme neli ahin pen suri suri akardom pajirlo. Lapen non neli bikhekkoi kachihut chibut ponji alamthe abangke lapenlo. Lo kacharli aputhak. Lo kacharli aputhak aphansi pini abangke chihut chibut ponpo. Si non lasi chinghon asar aphansi neli arju ponpo. Si nangtum kecheng pen kehut an labangso alam aputhak ahok ma, ahokhe ma, nanglitum kelang nang ingsai dun tha pusi neli ahin pen seme chiningrilo. Si sir aphan arju ponpo. Tangte sir, jasemet nangliphan karju ponji alamthe ke lapenlo che, non Karbi Anglong along a-situation a-school mane lo kacharli atum aphansi neli jasemet nangliphan arju ponpo. Jasemet abangke government school. Government school along alo kacharli atum aphan aputhaksi neli nang-arju ponpo. Government along lo kacharli dunbom a-osomar atum aphan dorok nursery pen ha class 10 an. Mane labangso so A mek le tok thekthe seta laphan pepass det, B mek tok thekthe seta me pepass det. Lapuson neli ketheklong dopiklo, along along a-school neli ketheklong dopiklo. Tangte lahai atum thekthepin aphan pepass re. Tangte labangso aputhak akeme ma akhengno. Lapen aparta mo class matric final lelo lapu tangte la angbong papass repo, matric final lelo pute pepher det titi. Labangso aputhak nangli ahin pen kopilo rat atum aphan kethan ponji, government school kacharli atum aphan, labangso osomar atum aphan pher det tame, thekthedet tame latum aphan pepass vek nangji aron do ma, nangli labangso aputhak than pachini ma, mane thekthedet seta laphan papass nangji aron do ma? Lake itum kejong dam nangji pute angkur plong thum nangkok. Lasi Karbi Anglong along ke itum kematha dam nangji ke parsik pik nang la education pute. Education pute ilitum abangke ladak henlo. Pirthe along, akethe-ang along kedunji, ba kechok atovar along kedunji, akeme atovar along kematha thekji aphan ke, kopilo atovar kenangsot pute, aphrangsi ke ilitum toklang thek nang la. Toklang jongsi thekthe pute laso pirthe ke, arni le turdang setame thangdang setame ilitum ketheklong ke ingtingkuk sono. Kopi apot pute ilitum ladak ke ketok kelang jongsi ave pute, ilitum non abangke ilitum langdam sena ladak ke digital lakai la. La anangdeng anangle la. Lasi halaso education policy nangkeklem abangke DPEP. Pen lo laso nangchok ke District Primary Education Program pune pine. Pen lo nangkecheng, laso pen vangthulo SSA. Lasi osomar atum aphan chok longle, theng longle, papher longle. Halaso pen abangke. Lasi osomar atum aphan chok longle, theng longle pusitame mako papher longle. To mesenlo, arta damdeji pusi pulo. Papher lote. Ako chok longle pulo. To mesenlo. Sitame, ilitum kechini dam nangji abangke lalo. La-an aphi sitame to chok longle, theng longle, papher longle pulo. Ante kopi pusi, hala class 10 ahut an abangke ako chethok dun ke. Je la-an percent se te, college along ta ako admission longle pu nangputu ko. Lasi, ladak kechok ke komatlo pute jongdam lote ako ladak ta government alongsi vangthuji le ko. Pini Assam along third class monit atum an ke ilitum Karbi Anglong alongsi nangtoi la. Pini Jalukbari punon, punon Nagaon punon, Golaghat punon, Sibsagar punon, ilitum Morigaon along punon, ba Tinsukia along punon, ilitum abangke Karbi Anglong along pini voreng avarsai nangkelongdun. Jasemet toklang along ke komat akhei atum pute, keche kebe atumsi toklang nangkelongdun omune. Ili Karbi atum aphan ke laso a-TET a-provision bikok amatsi, a-TET kepass atum ta dolo Karbi atum. Sitame hala Karbi atum test pass vek vek atum sita thekser thekser atum ta halatum abangke ako appointment pithuthek. Lasi Assam along policy, ilitum asar puver lo ke ta backdoor pu, anung pen kevangpo, ha hem arlo le chok. Athengno pen vangvelo. Lasi ilitum aphan ladak sitame Karbi Anglong along nangpavirji aphan ke isi aprisam ke lata master atum aphan appointment nangpapi ret, Karbi Anglong along nangpalut ret, lata isi Karbi Anglong aphan ke nangkepadukji aphan ke isi aprisam la. Pini lahai master atum kethan kethek o kali, lahai atum kethek pikpik ta kali. qualify ta ave, muthe test abang koson tong kepass lone. Aproyon nangbikok ma ili Arleng atum an mena papher lapo. Hala keche-kebi atum abang aphan papass po, halatum si master. Anke halatum ke kethan mata te neli methang mata, kisuman TET kepass atum aphan dak ilitum along atum aphan proman lo. Ko-an thek ma ko abang ke. Setame alanglitum ke koson pen osong laso a-TET kechepon det lone, alangtum Karbi Anglong along la master asakuri an abang ke ilitum aphan thekdam longji mon non Borpung Terapung anta sob keche-kebi teacher atum si le yap na. Lasi lahai keche-kebi atum ili Karbi akhei aphan ahokpet lo nangthanpi ma? Ilitum chatuidam sena nangthanpipe. Kopi pulo nangthanpipe pulote, pini lahai keche-kebi apar atum aning hoda. Lahai osomar atum aphan jongsi kethan pathekser pareser pute, lahai osomar mo nangthek nangrepo, la non ne keklembom asakuri ba mo netum aphan kevangji aphan, netum asomar aphan sakuri nangthidetpo, voreng nangthidetpo pulo atum kematha do. Lapu ilitum asomar atum nangthanpi pameme le. Ha class 10 an pen lote lapu kalili kalang tame papasspo. Ha class 10 pen lote arta abang dobinpo, nangthedin, nangthebinpo. Ha piso ke-en, piso pinan edo, angdeng nanglerokpo, piso enpo, adhek pinan dopo. Ha lapu hem chikim plangno plangnapo, keduk arat cheplangdetpo ke. Lahai asomar atum ke charlidun te theklang abang ke. Thekthelo. Non api apo ni thekthe te hala asomar kosonsi theklang ke. Unelo. Kisuman atum un-e po le, kisuman asomar atum to pini auto vek chot atum setame hajira chongra chot anta kisuman asomar atum ke porhi do setame lake ing-arpi. Bang pharo mo pen bak tahai. Setame ilitum aphan lahai keche-kebi aso atum aphan master voreng asakuri kipi re komatlo adai do. Pini council aso. Pini ladak Sixth Schedule aron ateng pen ke dak keche-kebi atum ke sakuri ta nang-endun ta longle. Setame lasi Sixth Schedule aron ateng pen kipu ladak keklemkle kedamde ajoine si pini keche-kebi atum aphan abang ke tovar thoplo. Ajat asakuri along ta pini nangklemdun, nangpaklemdun prolo, nangpaludun jamlo, pilaplo. Ili Arleng atum aphan kodak lonte. Main abang ke sakuri. Lasi bang sakuri jongsi pini Karbi Anglong along keche-kebi atum si ajat a-department along ta keche-kebi atum si nangpleng thoplo pute, kevangjilang arni ilitum Karbi atum sakuri kelongji atovar dolang ma? Avelo. Fourth grade, third grade asakuri kelongji aphan ta ilitum ha Guwahati dam nai. Non ta council along la third grade, fourth grade ke asakuri kipi unji ajakong ta ave. Ante kopulonte kevangjilang a. Lasi ilitum ladak kenahok abang ke komatlo pute keduk kelak asomar atum si pini la lo kecharli asong na setame anat atovar na akrong setame pini kesiksak kechetong nang ke keduk kelak atum. Hala plang-o atum abang private school toidundeji. Don Bosco ason toidundeji, bang belek belek a-school along bang toidundeji. Setame keduk osomar atum abang ke hajira chongdat chot osomar atum abang ke ante private school ador keso, fees ador keso school toidun nang ma? Unelo. Laso apotsi, laso an abang ke pini Assam government asor a-policy si pini ladak Karbi Anglong along setame keche-kebi atum aphan si appointment nangpi re. Non ongdung ilitum check damlote Jalukbari pen atum si Himanta Biswa Sarma constituency amonit atum si Karbi Anglong along nangplengtok sakuri nangkeklem. Lasi ilitum abang ke dak chingthur unelo. Lasi nelitum ke kaita puve. Arleng atum pini BA pass det, MA pass det atum ta auto kevek atum do. Lapen ke ha Hyderabad, Chennai kechongdat dam nang. Ilitum theklonglo. Lasi lahai apotsi ilitum abang ke non abang ke ahokpet adai komatlo pute pini abang ke Assam government pen dak Karbi Anglong Autonomous Council atum. Pini Himanta alam karju ajoine alanglitum abang ke sakuri setame pirelo. Contract pini la education department cholelo, contract anta abang keche-kebi atum si abang nang-endunlo. Kachethanji a-crore crore, budget along kepapass ponji la-an a-crore pini Karbi Anglong aphan pu. Lahai atangka keduk kelak atum aphan ledam ma ledamde. Laso apotsi ilitum Karbi Anglong keduk kelak arat atum abang choche junje jirlo phirlo campaign kedam, meeting arni arve ke, kesarsi atum kopilo kelong do. Ilitum abang ke komo mo election ahut pharo pho chodeng dunlok, suri isi chodeng dunlok, ba election aroi pine hor ibong ba, phak-o lin ba, ha komatne ko-an ne chepadun te la PMAY hemso tangho, Arunodoi tangho, ration card tangho, lahai si job card tangho si chithidun se. Sitame ho la baki akam an abangke, bangke cheke bitum pachodet. Lasi ke kopi apotlo pulote education kave ajoine lo. Pini Karbi, Team Karbi Anglong atum ko-an ansi kethek rere lo. Thang thek re ta ave. Mane officer atum si pakandet. Nata kopi apotlo. Toklang kave apotlo. Je aron atang chinine apotlo. Laso apotsi bang nangpakandetlo. Lasi non nelitum kipu abangke lalo. Pini Karbi Anglong along sonson. Ilitum Sir J.I. Sarson, DC retire amonit IAS. Bang keche kebe North East atum abangke bang nangchor-i do. Lason a-leader si itum along ta dun nangji. IAS retire amonit si sonson si political leader along leader nangkeman pu abangke itum aman apeng pinangji pusi bang atum ke kipu. Sitame pini Karbi Anglong along abangke jate jen la J.I. Sir aphan abangke kipu tot kipu silo. APHLC along nangchepa-okdun pen kekat atum ta nangsorsar alai. Sitame halatum ke chinine kali chini. Sitame lahai aba sitame pini kopi apotlo pute mo pen lahai toklang kave ajoine lo ilitum abangke. Toklang le do ra phu ai iphung cholim pusonte monit atum ke keme kehingno ta nangbasi undundeji. Sitame laso ke basi thekthe kepi apotlo. Lasi Karbi Anglong abangke non matric result pilo. Non lango Diphu along pen sonson ta kephel. Ko-an ne do. Kopi apotlo pute master atum aphan kali kelang lang. Non ilitum Theklong lo lang. Duarbagori along ta. Mala semi school along abang ko-anlo kepass. Ilitum chitherak meme la, chethan un ta imhang hirem je. Lake quality education te hon ta, kipu abangke. Quality education pute mesen mesen amasto si pathan long nangpo. Student atum aphan ekdom facility pidun nangpo, bench, desk, kepangni adim mesen nangpo. Lapen ke hadak school ahem ta mesen nangpo. Sitame kedamtang ahut sitame ilitum theklong social media along school ahem tumon kethe jabrai thengrai pu pen tame school ahem kebonai ne lok amasto atum ko-an ne me social media along chipi nangse nangse pute kopulote. Lasi aron et abangke pini education along abangke education helo main abangke ilitum ka kenangsot la 30 department abangke number one department ke lahenlo. Sitame pini abang number one department si aphan abangke pini ke third class department si bonai de kente. Lasi kechini damde det apotlo. Lasi non la, non hetjong sitame. Dak Dipluso along sitame hala teacher kechedamde ajat po sitame laso ke complain pen than pame nangji pu kipu. Kisuman atum abangke lata ako hala ke complain master damde det pu. Ba master aphan akoi pidet pu. Ako halatum alongsi hala komat ma kechok keklem aphansi chokche pu pudun lai. Labang komat lote. Pine halaso a media kepi atum pine tangka maha tong chen chom mante. Nelitum karju kang atum abangke. Lasi nelitum abangke kejong dunji lalo. Baduno, nelitum APHLC atumsi akeme akam klemchotji pu nelitum pupe, klemlong lap nangji pupe. Akam keme an abangke badu political noi, badu social organization noi klem dam. Nelitum ta cherapdunpo. Lasi non laso education sitame non ateng pute pining percentage kekom anpar moning nangkong lai. Lasi pi apotlo pute master atum aphan ta hala arleng atum master atum aphan ke kopine ne a duty si census ta pipine akam si piraji. Sitame hala bang aso master atum aphan abangke ningkan kangthim kangthim dorma chenchot bainong chenchot atum ta do. Kopi apot hala la aso area atum ta pi apot chelangdunde. Area tin atum ta chelang nangji, managing committee atum ta chelang nangji. Neli pu nangji. An mati ke ilitum non kethur mi u ove atum lapen ke non keduk arat atum government school along a student atum ke pen master atum aphan ta ke mat kechek do, pini KSA atum a duty pilo. Mane ladak ke me meeting along political party along le todun sar nangji pu kali. KSA atum a duty ke master kedamde, konat ma master kave, konat ma school ahem kehingno, konat ma hadak master atum kedure. Lapen kadak student atum kopi keduk kesung si kephonang ma. Lahai kechecking dun nangji aphansi KSA pulo. Sitame pini KSA, pinang an KSA atum ke political alongsi involve dun lapen. Konatlo ilitum a Karbi atum lo kecharli ke pakan thek la. Tangte inut oso lo charlidunpo, labangso school hem dunpo. Tangte thekthepin, mek te thekthepin. Lapen 1, 2, 3 thektepin a-oso aphan kepepassji aron do ma? Seta nonke lapuson pepass det titi, lasi aron do ma re, labangso ta? Lake emethang si mane poison kechipi pu ateng lo. Labang ke a-oso aphan ta aduk kanghoilo. Lapen ke hala a-teacher amat ta labang ke aning keho thektik a-teacher lo. Neli jong nai abang ke. A-oso jongsi thekthedet pute lake api apo atum sitame lake nesopo aphan nangpapherpidet pu kipuji a-ot avelo master aphan ta. Ako master ta lang-et si laso oso aphan kepapass nangji ma, kepapher nangji ma ladak abang ke lang pensi ingvaipon nangji, promotion ta pi nangji, neli puji abang ke. Thekthepin pute pulo. Bisar alam lo, inut amonit aphan jongsi gari solai thekthepin amonit aphansi gari chabi pidet pen pasolai pute lake apran karmur aphan cholo. Lasi laso oso aphan epameji aphan ilo ke, kepahingnoji aphan lo, kepapass pute, thekthepin pen papass pute. Neli jong nai abang ke lahenlo. Lasi kepamesenji aphan pute, laso oso aphan jongsi ekdom monit kepamanji pute, master atum ta laso oso aphan than pame nangji, lapen ke parent atum ta dak langdun pame nangji. Anlo mati ke laso oso a-performance lang pensi papass nangji. A-performance jongsi hingnopin pute, ladak kepapass nangne, badu aphan lo, neli jong nai abang ke. Kali pute laso oso aphan kanghon kalilo, lake poison si kipilo, kepathiji aphan cholo laso oso aphan ke. Kopilo te laso oso mo aphi keman pon ke. Thekthekthe pute papass rai pute. Lasi hala abang ke, monit aphan ke, apran karmur asai si klem ason abang ke. Nelitum jong nai abang ke. To, lasi alangli ahin pen kipudam alamthe nanglitum rat atum lang ingsai non, lasi pini abang ke, nelitum lapu-ansi, chiho chipu dangdeng abang ke, enpon ikchotpo, kardom.